iti tunggal pitik ki puso, ada gurura ng istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Apayan, friend. Nagunagmitan na itaasin naay mo. Parikot ko nga ron no kasano ngay pakada ka ni Victi plano ta. Nalakalaang dayta. Kasano? Basta, ipagnamlatan dagiti requirements mo, adina mo. Aniya? Into na ang employer mo, isunton ti panang ibaga. Andan to pa'y aya maaramidan na. Sa bagay. Saan ka ngagdanag? Kas itinagtulagan ta. Pautangan ka pa'y laang iti gastusom nga agilakan. May sapay dayta. Amang ano sa balin tukid din di atapon na no kanayo nakagpakada o no pumanaw di balay. Nalakalaang dayta. Di ibagam nga na panam, winuna pananta. Sige. Hasta nga rod, Mare. Agyaman na kititulong mo, ha? Wan, kanyan. Sa bagay. Talaga kayat ko ti makadanon iti sa balya pagilyan. Kan matulungak ni Vic amanggad para ti agad-adal pa lang anak mi. Tinsamat langan balasang yun agad-adal? Wan, nagdakkel ti magastos na itinala na kurso. Anyat alaalaan na ay ha? Nursing. Kat amo matan no kasano kadakkel ti magastos iti dayta a kurso. Saan ko kumangay baga dayto nga makonsensya akto matlaan. Oh, anya dayta? Kayat ko ti agabroad. Anya? Agabrod ka, Linda? Wan, arapahap ko dayta. Kan kayat ka tulungan para ti panagadal ni Janice. Saan tayo pa'y matalimangan anangan? Nga uray dakkel ti paggasgastusan ni Janice. Uray kaskasano, at damat maitultulong ni Aldrin. Kung tintukan, iti dayta ataray ti kasasaan ti biyak mo? Linda, sursuruan tayo kumatimapnag. Wano makontento ti adda kada tayo. No kasta ti prinsipyom saan kanyak. Ti kayat ko. Makarik na tayo mo't kuma iti ures ang kabasit a ginawa. Nangarunakan ka. Linda. Maawatan na kuma. Wan, at ang trabaho ni Aldrin kat makatulungan. Ngayon para kanyak. Saan na nga obligasyon ti mang paadal ka dagiti kakabsat na wano iti kabsat na. Ta obligasyon ta daytaan naganak. Anak na umanugot nga umadayo ni Nana ang ading ko. Oray siya ka. Kasi kakano tiga po na. Akayat na timapaniti sa bali a pagilyan. Anya? Ay, saan ko akayat nga umadayo ni Nanang? Oray sana ko na makadal. Nuday katirason nga umadayo. Ay, oray ni Tatang. Saan na akayat? Anya amat din ni Nanang. Anya't makapampanunutan na iti dayta. Ay, amok pa yan. Kasarintak ni Nanang. Saan ko akayat nga umadayo, Manong? Saan ko akayat, Nanang? Uray sana ko na makaadal. Saan nyo nga minamaawatan ti planok? Makapakonsensya kayo, mat. Siya pa'y kitintirason nga umadayo kayo. Kaya't ko ti makatulong iti amayo. Saan nabali na makapagturpos kan agawid akon? Anya? Doa atawan langan ti kursom, saan ka di? Uwan. O, no kastarod, doa atawan ko matijay. Ay, kumamaawatan nak, Janice. Kaya't ko nga damat pasat ko ti baligim. Saan nabalikan Manong Aldrin? Tandang trabaho na. Unayin ang nagringat ti lugan na. Nagringat ti agunay iti paglugan na.
ni Nanang. Isumat tayo di agka po iti opisina ti may sa recruitment agency. Anya ti kaya ta sa wanda ito eh. Intuloy ka dilata ni Nanang di nag-apply. Nga uray no saan kami nga umanamong nga abroad. Ni Manong Adri, iso na ito'y umawawag. Hello, Manong? Ayan mo ka din, ading. Saan ka kadipay analpas iti dutim? Rimuara kon, Manong. Agur urayak iti pagluganak nga gawid. Apay ka di? Gaputasan ko nasangpatan ni Nanang itay agabuak ijay baybay ang nagkalap. Anya? Napanak kami nagsigay na barang ada presko si tatayo. Dinamag ko ka ni tatang no sa dino tinapanan na. Kat ko na anapan ijay ayandaan ti Milba. Anya nga ro ti problema? Napanag ijay ayandaan ti Milba. Tanagorder idi makatapuga kiti taaw. Kasta? Wan, amumatan. Noan sarak ko iti trabaho, mapanag agsigay. Amok, Manong. Taawan masayang nga oras kan ka. Wana ding, ngam, awan mo't tao iti balay da. Pati ni Nanang, awan mo't ijay. Kahit nasawan, inulbodan ni Nanang ni Tatang. Adan to ibagak no sumangpatak, Manong. Sige, kastapay. Taadan di pa pagluganak. Bye! Oh, imuno na ka pa'y na nakasangpat ngam ni Nanang mo, Janice. Ha? Awan pa'y ni Nanang, Tatang? Diya kamutihan na. Tako na mo ti kabsat mo nga awan ni Jayan Damelg ba? Tatang, ada ibagak kada kayo. Di yun to kumaungungtan ni Nanang inton sumangpat. Oh, anya ti ibagam, Janice. May papankadikan Nanang mo. Oon, Tatang. Iti panagururay ko ti pagluganak ajip nga agawid. Nakitak ni Nanang iti kabisera. Anagga po iti may sa recruitment agency. Anya? Kadwa na ni Auntie Melba, Tatang. No kasta, intuloy latan ni Nanang mo tinag-apply. Nga uray saan tayo akayat nga gabrat. Damagan tayon to kankwa na dayta intong sumangpet, Tatang. Talaga nga'y pilit na ti kayat na. Uray na pintas ti gandat na. Taisot imbaga na kanyak idi kinasarita. Saan ko akayat nga umadayo iti din na tayo ni Nanang. Janice, anak. Uray sa anak ko na makaturpos. Nulakit dita saan nga umadayo ni Nanang. Ay, Mabutang ang Tatang. Amangan no saan ton nga agsubli ni Nanang iti din na tayo. nasaya at tadimteng kan, Linda. Apay akas tati panangkitam kanyak. Inururay mo ka diti sa sangpet ko, tada ibagam. Sa dino at talaga tinaggapwam. Itimpakadak din ka itay. Itay umalati wa kadamari Melba. Wen, mabalin ngagpaiso dayta. Ngem adda na pananyo kan Melba. Ay, awan. Asino dag ko na nga tanapanan mi. Nagsarsarita kami laeng iti balayda. Saan kayo nga agulbot, Nanang? Nakita kayo kini Auntie Melba ijay kabisera. Anagga po kayo iti may sa recruitment agency. Anya? Ita, sungbatam ti saludsodak ken ka, Linda. Intuloy mo ka di tinag-apply iji abroad, ha? Ah? Sumungpat ka! Nikot! Apay din ka agad nakastangay? Sungbatay niyo ti damdamagan ni Tata. Ala, wang! Wang! Ituloy ko, ga kami kin Melba. Kunak tupay kat. Apay nga intuloy mo! Idin to tasanta ka lang arudan apalubusan mo, madayo! Gaputa kayat ko nga glupos ti panagbiag tayo. Kayat ko makaturpos ka ti panagadal mo, Janice. Ngem di ka di mailiw amang panaw ka na kami, kasta? Ha? Usak! Ibturak ti sakit ti mayadayo kada kayo. Tapno rumang ay meten ti biag tayo. Sandak ka di amaawatan. Ay,
Di ka di umay uminom di arak ti redantam nga imay dito'y balay. Sika, Bek. Wen tatang. Tanasakit unay tinakam ko iti asawag. Gapo iti panangipapilit na iti kayat na. Ay, pabos uyam no kayat na ti agabrod. Ngam, asino pa nga ron ti kadwag amang kita kadagiti anak mi. No umadayo tatang. Dadakil damutan. Baron ni Aldrin. Kan balasang mutan ni Janice. Ada pa yung trabaho na. Uray pa'y tatang. Di pan nakailam. Wano ili mula ang ti amok. Adi mo pang palubusan iti asawang Bek. Ngam husto ni Linda. Apara kada kayo matla amin. Apa nagsakripisyo na nga umadayaw. Anusan mitirigat tatang. Ti masakbayan dagiti anak yaw ti pampanudutan na. Nang runa ken Janice. Nay, saan pa'y anak katurpaus? Iswa palubusam ken suportaram di asawam. Na, ay saus. Ay, Kasla madudog tiritnak. At asawak tag sakripisyo nga umadayo. ay adakin ka no si Kati Agabrod. Ngam no siya ti umadayo, ang mga no ad-adan nga agrigat ti pamilyak. Anya, Diyak kayat ti agabrod tatang. Kayat ko langan ti agtalon kan agkalap ngam ti umadayo. kas itinakunak palubusam. Saan mo't asik at mangibabaon kan kuana? Dumarigatan man ijay, awanin basol mo. Saan amasidir ti konsensyam? Anya nga ron ti aramidan tama no. Kasarita ta ni nanang. Barang no malukoy ta ding. Anya mat nga minan ni nanak. No anya lati mapampanunod na. Ay, un nga rod. Uray kaskas ano. Kat maibirbirukan mat ni tatang tigastusok iti panagadal ko. Saan lakit di amatadaal dagiti pagay na. Kun naggagat pa yung agkalap. Isumat. Ay, sige ading. Kasautaan na sayat ni nana. Apay ngamin nga ipilit yung lapta ti kayat yung nanang. E din to ta di kam lang arudon kayat nga agabrod kayo. Da kayo ti pampanunutek. Iso na lagip ko. Napanunot ko mati umatayo. Nang runakan ka, Janice. Ado pa'y ti gastuso may ti panaghadal mo. Apay, saan kayo maasyan ti amayo? Nakasauna yung tirigat na. Adan pagtrabahwak nanang. Iso saan to yung atamat nga agbisin? Kaya't ko arumang ay matbasit ti panagbiag tayo. Iso kalupusan da ka makigasang gasa ti adayo. Ay, awan ti mabalin mi. No day ti kayat yung nanang. Para kada tayo amin daytoy. Iso asan da ko mamatalapdan? Mailiw kaming tulakit din nanang. Italaan nga umadayo kayo iti dan namin. Ay, anya ka deta iliw-iliwan aya. Saan na napatagday ta? Ang mo resyak. Kastamat ti marignak to sigurado. Nadaakon iti adayo. Ang mag-inanos tayo Ay, awan na ding. Saan ta malapdan ni nanang? Anya nga ron mano. Saan na tayo sa napatpat ni nanang? Saan nga nakasta ti sawon, Janice? Saan kayo ang makawawan? Anain pusok. Anay. Nasam naut launay. Oh, naparto ka mata si Mangkot. Nyagapan na. Amom, Linda. Si katiga puna nagbartekak. Saan mo lata maaklon di pa nagabrod ko? Kapot ajak kayat nga umadayo ka.
Ayatan ka unay, bakit? Isu adi mo ka man patuluhin ti agabroad. Day talat pampanunutom nga minkat. Palubusan na ko ma. Uri ka, dua atawan lang mat ti kontrata. Kasano nga raw dan no maganhasam to ti agtrabaho? Ha? Iti papanam. Kat irinyom ti kontrata. Di pa kat nakabaybayagan na saan tangagdan na kita. Day talat din na ti amom. Kaya't mo manan ti agpotot. Iso nga ro, dajak kayat nga umadayo ka, Linda, bakit? Bakit ako, nanya? Agsikog kapay. Ubing kapay man. Day tala pa nagsikog-sikog. Mabuti nga kung nagsikog pay. Nasurugan ako rin, tak. Ipatay kong tupay kat nga tan, o ganakakpay. Kung kunamlang day ta. Adun tupay di tati bakbakat gamit isika nga magsikog damit. Iso ang mabalin ka pala. Day tala ka day iti panunot mo. Di mo kahit nga gabrudak ta, sikogan na kasta. Anya nga katula ka sa umo na ya. Ito nga rod ti kayat ko. Naimbag man, tanakaalado kayo apawk. Ay na, talaga anay kayo na balasang kinbaraw. Lolo? Lolo, ada parikot mi. Kada kayo langan ti maudi anam nama mi. Anya dayta? Kwarta? Ay, ada pa'y matkit ti basit anabati iti pinsun kaw. Saan akwarta, Lolo? Uwan, Lolo. Sa baling atulong ti masapol mi. Ay, ket, anya nga raw? Da kayo kumati makisarita ken nanang. Adinan patuloyan ti umadayo, amanggad, Lolo. Ay, nasa ukanya ko ni Tatang Yudayta. Limtim ako nakapawk. Palugodan niyo ti inayaw. Ha? Isaw ti agragot nga umadayaw. Ngam, agpaay kada kayo dayta. Nangrunakin ka dyan, Days. Amok, amabayag ka pa'y amakaturpaws. Ket masan kayo kuma iti amayaw. Lolo? Padag ko na ket madairan yo ti iliw yo ken kuana. Ken baawatak. Nga italaeng nga umadayo ti inayo iti dinayaw. Pudno dayta, Lolo. At damat ng trabaho. Uray kaskasano, makatulong akmatan. Ay, apawk. Nanakam kayon. Ket maawatan yo siguro ba ti imbagak. Tadinaw ti ayan jay asawam, Linda. Matmaturo kan tatang. Binartak yung ngamin. Ay, nagbidot ka. Dinilaw ko. Imbagan asikati gapo na. Gapo ta kaluksaw naklaon na yan. Gapo iti plano ka pa nag-abroad. Pinagbaga akmet apalubusan na ka nga agabroad. Ngam kaslamat ubing abasait ama iliw kanaw. Gapo tay ayatin na kano tatang. Di talang tiga po na. Di nakayat nga wadayo ak. Malala. Baring no maamiris ng tumutlaang para iti masakbayan dagiti anak yaw ti adayaw. Nang runakin dyanes, adi ba'y nakaturpos iti kurso na. Iso ti kanayin ko may bagbagakan ko na day tatang. Ngantay ko na yun kasla ubing, yan hakyo. Saan na makauawat? Malala, bayam, padasat abagbagaan tumanay. Sige man tatang. Dila iliw na ti bagbagana. Nalpasan na kiti papeles ko. Naipatulod pa yan iti agbalin nga employer ko. Ay kasta ka day. Wan tatang. Nung sumangpad yung working visa, kan plane ticket ko, ag-flight akon. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo,
Di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Waning mabalin tayo, Manong. Saan tayo namanapdan ni Nanang? Kinasarita pa yan ni Lolo. Nangagmumati ko, Nana. Ay, anya nga rod ngay. Isu Numaminsan, Manong. Adamat punto ni Nanang. Marigrigatan ni Tatang. Kung saan adakas natulungan ni Nanang. Makatulong ako mamat kat. Awan pa'y mo't asawak. Awan pa'y biyagak. Isu makatulong ak iti panagadal mo. Ngam husto timbaga ni Nanang, iti na minsan anak sarsarita kami. Saan mo ka nga obligasyon akabsat ko timang paadal kanya. Tano adanas kan nga isa ganaam, kitag balinto a pamilyam. Ading, Uray kaskasano, adamot pride ni Nanang sa bagay Isu tangay adalitan. Nang runak at mauray laangan ti working visa, kan plane ticket na. Agpalaitan. Tatang, nakaidasar ni Nanangan. Intay manganan. Saan ako namang malam? Anya? Kat ko na ni Nanang, asaan kayo anangal daw? So di kay manin mang malam? Saan ka mabisin? Kanibaon mo tuman dito ni Aldrin. Tadaman ibagat kan kwa na. Si Mangon iti komedor, Tatang. Di manong mo, ayan na. At ako mapangibaunak kan kwa na biit. Pangibaunan nyo kan kwa na aya, Tatang. Agpagatang akman iti arak. Anya? Uminom kayo manan? Nasaysaya at itati arak nga ipaunag ko ng taraon. Tatang, awatin nyo kumanti pa nag-abroad ni Nanang. Nang runa kat kailangan ticket na kanuti orayan na. Natangkan ti pakinakam ni Nanang yung nga umadayo. Idi kat nagkadkadakmat nga umadayo ni Nanang. Ngam ka puta agpilit lata. Isuan, napanunot may kinimanong. Asuportaran milangan ti kayat na nga agabron. Dahil dati pang pilawak kada kayo agkabsat. Taad-adda pinatangkan nyo ti pakinakam na. Gapo iti anugot yung nga umadayo. Awan ti mabalan tayo, Tatang. Tanalpasan anak apply. Iso nga awaten kan suportaran tayo kuman ti desisyon ni Nanang. Arak manen ti sangsangwam. Maliwayam payapasayakan wenno padano man dagiti pagay mau. Sakmat nga ta matikag, Tatang. Ay nabik. Awanen mabalin mo, daal daw langan ti mauray. Agplaitan ti ay asawam. Kaya rod, Tatang. Kaya't namat nga rod, ti makatulong ken ka. Isu apalugodam. Kanya pa nga rod. Gamjak may liwiliwag ti sakit tinakam ko. Ay, to kabailan dagiti anak mo nga ibturan ti iliw da. Saan mo kit din nakabailan? Isadeng mo daytan panaginom mo iti arak. Tawan maitulong dayta. Tatang. Dadaulan na laeng ti salunat mo. Hello, Melba. Nakaawag ka man? Ay, good news, Mare. Oh? At danti plane ticket ta. Adak ito dito agency. Ay, nagsayatan. O di, ag-flight tanto nga rodan. Awan, at danti schedule ti flight ta. Suarog yaman ngayon pakit agiti alam abado. Tapos saan ka maapura? Sige, Mare. Inak to gumatangan iti maletak. Sige nga, Rod. Kastapay. Bye. Bye! Kamaud siya na. Ag-flight kalimat langan ka ni Mare Melba. Vic! Oh, apay, anya ti bagang tagas taon iti daras mo nga masitag ka niya. Addan ti plane ticket mi kini Melba. Ag-flight kami no may alawas. Anya? Bumadayo ka? Katuan! Si Kanton ti makamo kadagiti anak ta. Linda. Kaslaman na dingitan ak.
Saan mo pagladingitan dayta? Agian nanos tayo. Linda bagat. Agan-anad kanto kuma iti papanam. Di mo baybayan ti bagim. Wan, di nakadi pa kadanagan. Kan oray si ka. Isardeng mo matanti ka na panagin inom mo iti arak. Tawan maitid na anasaya at iti bagim. Dadaalan na lang ti salon at mo. Ay, babit laang. Umaya ko. Agyaman nagtanadahanon kayo matlang tatang. Baik. Ada ka di ibagam ta nakaumay ka. Wanaw, umay ka kadimanan agbartag. Saan tatang? Nangaron ti gagaram. Umayak ko maumutang iti kwartayo. Pag-flight ko ti manugang yun ton lawas na. Adan pa yung ticket na tatang. Anya? Ay, mapantaon. Ay, nagsaya at ano kasta. Taguray ka. Ay, anom nga rin ti umay mo utangan na kwarta. Kaya't ko akabaro amin ti kawas ti asawa kay itugot na ijabrod tatang. Isot ipangigatan nga ti utang kada kayo kwarta. Ha? ay, kan mayat Ay, mano nga rin ti utangan. Mabalin siguro ti 8,000 tatang. Ay, anayo kun adismail. 8,000 tulatan itad mo into nagbayad ka. Tatulong kumutan iti asawam jay 2,000. Ay, Kaya manak tatang. Nakasaysayat kayo unay kada kami. ay, kan ikararagyo. Anasaya at kumalaang ti pagtungpalan ti asawam ijay. Wen tatang. Adda ditan, bake. Iso nga awatin yon. Nga agin na dayo kayo. O Aldrin, apay may kulkulan ka. Ay, gaputa. Kasla madimit ang tirik na kiti panakam mo. Ngayon ton lawas nang ti pa nag-flight yun, nanay. Anak, saan kay ko mga gliday iti adayok? No agbarbartek ti amayo no awanak ton iti din nayo. Di kay bumdeng amang palagip kan kwa na. Dahitang harot ti pagdanagak ita, nanang. Tamang ano, tintulatan arak ti sangsangun na ton awan kayo. Tawan kat manaknakam na ti amayo ano kasta. Ay, imbagak meten. Sa imbagak meten kinapong yabagbagaan na ti amayo. Amang ano maisungsong la ka na yun iti inom. Saan ada kami ti pampanunuton nyo? Nadakay ton ijay, nanang. Ken anadan nyo kumatibagiyo. Tamang ano agsakit kayo. Didak pa kadanagan. Sana pali, adaman yan ti umel ba katwak. Ay, wan, nanang. Ngam, maikawa kami tulakit di iti kawan nyo. Ay, anak. Ngam, kasi ti kunayo. Agiin nanos tayo. Oh, anya da kita insangpot mo. Kita manuan niya dagit ha. Parang magustom amin. Anya da kita aya. Di mata nga kadagit itugot mo. Ni, Saan ka nga inayaban ang nagpili? Taamangan no di mo kayat nga ikatangan ka. Iso ang nagnaknakamaklat na naging matang kadagit tinamnama akayat mo abado. agyaman na ka. O, anya. Kayat mo lang dagit ha? Awan, naglaing ka na nagpili, di may bagay kanyak. Ang maguri ka. Nangalaan may tinggatang mo kadagito eh. Mo tangak kan tatang. Anya? 8,000 timbagak. Ngam 10,000 tintad na. Tatulong na kanumatin kan ka 2,000. Talaga na sayat ni tatang. Ala, sana bali. Agsubadak to kan kuhanahin ton adda ako na di abroad. Saan mo pala nga panunutan dahi ta bakit? Tinapatag, nasaya at ipagtungpalam ijay. Kat nasaya at dagiti agbalin nga amom. Wen, dahita ti kapatgan. Idaw-dawat tayo asa anak ko mamaipada kadagiti nagbalin nga OFW ana uyong ti amo da. Numarigatan ka, di agawid ka laingan. Ay, san mo't siguro? Di ba kat sayang ang tinagastos ko ang nag-apply no agawid akmat la adagos. Kanya nga rod nga iti mabalin. Wen,
Yung nairwama kiti nadagsan na trabaho. Iso ka ba alaklakit di? Nay, payakas ta tila nga yung agkabsat. Agpamanila ni nanang inton rabi, lolo. Dua taon na saan miya makita ni nanang, lolo. Kasta nga rod, lolo. Ay na, anyalakit din dagito'y apok aya. Nadaras laing ti panagtulid ti aldaw. Ay, di lang mabinadaw, ngaglabas ti aldaw. Lolo, Kin may sa, naduras itan ti siyensya, ti teknolohiya. Pudnumot kit di, lolo. Addan cellphone. Kan mabalinan ang makita ti kasarita mi ti bangir nga ungto. Ay, iso nga raod. Iso adi kay tunay maikawa, iti kadan ni nanang yaw, iti sabali apagilyan. Uno, adayaw, alugar. Hey, may isa kamat asanuaw, beg. Kas kamit lang nagminatayan. Tatang, agpamanilang ni Linda inton rabi. Kas matla sa anin nga agsubri di asawam iti dayta alangam. Itala amaya dayon ni Linda kada kami ti mabayag tatang. Ken mapampay ti balasyo taaw. Naimbag kumala, Manila, no Pilipinas lang ti papanan. Ay, anya nga raud. Awatam laengen nga agiin na dayo kayo. Eh, Wala na tatang. Anya pa'y nga rod. here we are, friend. Adatan iti Singapore Airport. Wow, nagpintasan, Melba. Uwan, kan may isa kadagiti kadalusan apagilian kan airport daytoy. Kasta ka di? Akat anya itan. Ay, orayan pati mangsukon kadata. Kasta ka di. Awan rumbang apagdanagam. Taag kayam ti amom kan ti amom. Kasta? Isumat ti bagaday jay opisina ti agency. Okay. Nasayat nga ron no kasta. Saan ta maikawa? Day talaang. Ta sa bali a building tayo ti kondo ti amom kan ti amom. Ay kat nasaya at nga rod ano kasta bakit? Nakasangpat kayo dito anak pi ha? Juan, Ayan yung nga rodan. adda kami pa lang dito airport. Urayan mi ti mangsukon kada kami kan ni Marimel ba? No kasta, adda kayo pala dita? Kung naklano nakadaanon kayo ni ti balay ti amo yo. Saan pa'y ngam umay ka nun? O sige, kasta pa'y. Bye. Bye, bakit? Ay, agyaman nak. Nakagtangda ijay nga awan da ka sa napagtangda. Nasaya at meron no kasta tatang. Bueno anak, ket kasla pagdarikmat. Abdan iti balasi yung tao ni nanang yo. Uwan nga ron tatang. Kat itilaangin video ko ti pagkikitaan tayo. Bueno nga rod. Mabayag adi makasangpat ni nanang. Dua atawan. Bueno nga rod, Janice. Pumakat makasangpat to na graduation mi palubos ti apo. Ay kat depende ano saya atam ti panagadal mo. Kat makaturpos kan iti dayta panawen. Uwan tatang. Promise. Ikarigata. Rombeng laang, Janice. Tapno saan mat amasayang ti bannog kan sakripisyo ti inayo. Balo kaya Australiano ti amo. Duha ti anak na. Nakubid ka no ti asawa na. Ay, saan pa'y matniso tila kay unay? Nasrukla ko rin tana. Barito kan balasitang matang dagiti anak na. Ay, all around ti trabaho dito eh. Adaw mawag. Ni Marimel ba? Oh! Hello, Marimel ba?
Hello, Mare. Kumusta ka ditan? Okay, Mat. Nasaya ti trabaho. Kanyag may saak ita ditoy. Kasta ka di? Wan. Simrek ti amo kiti opisina na. Kan adamot iti pagadalan ti duang anak da. O, anya. Magustuhan mo't laing ditoy. Wan. Panagkunak. Awan parikot ko kadagiti amok. Nasingpot mo dagiti anak ni boss. Ay, nagasat ka nga rod ah. Ay, agsarak tantulaan no day of that. Mapantay iti ayuyang dagiti OFW ditoy. Sige, bye. Bye. Bye, Mare. Ay, sapay ko ma. Tanasaya ata ka na yun ti amok. Tapno makapagbayagak litoy. Kan awan ti agbali na parikot ko. Awan mo siguro ti parikot iti sweldo. Kan, anya di ko nana? Addan to kano year-end bonus ko. Basta nagagatak. Kan, nasingpatak. Ngam, apay akas chatting adlaw ko ti amok. Iti daw mo pa nakakita na kanyak. Kinita na kiti pangato pa baba. Ay, kas lamang rukrukod. Anya nga tati kayat sa hunday dyan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hey, kapampanaw laang ni Linda ngam anak ko sa anti sinangom. Gaputakas lamar ba ti barokong ko? Hindi nagpakada-kada kami, tatang. Ay, na. Mailiw-liwag mong tumot laang. Kan saan nga arak ti solusyon iti iliw mo iti asawam? Nasaysaya at kain ka asikaswan dagiti trabaho iti talo nyo. Kaslasan ko ang mayulo ti agtrabaho, tatang. Ah. Ay kat, napanan nga ron ni Aldrin. Isu tinapan nang kita ka dagiti dinguan mi, tatang. Ay nabe, mabaybay ampayan dagiti tarakanyaw. Gapulaang iti yadayot ti asawam. Anya dayta? Ah. Kasladyak may liwliwag, tatang. Ay saus. Nobak nang kami kuma. Saan kuma na panunot ni Linda ti agabrod? Napartakla nga aglabas ti dua atawan. Iso nga, isardeng mo aginom. Umagawa ka kitday. No masinsumot ti biyagyaw. Hello, Melba. Nakaawag ka man. Kaputa kayat ko ama-amuan. No kasano mo titrato kan kadagiti among friend. Nasaya at da kanyak nang rona ti amok alalaki. Gwapo si ka. Anya? Ay, manuda nga serbiam. Balo ti amok alalaki. Dua ti anak na. Sa ti senior citizen nga ina ti amok alalaki. Upat da amin. Paspasid kayam ti serbiam ngam siyak. Mano ka di man ti amom? Innam da. Dagiti agasawa nga amok. Dua ti anak da, kan dagiti naganak ti amok ka babae. Ore ano nasaya at damot kan ka? Nasaya at damat. Ala, sapay ko mga rod ta saan nga agbaloy ti kinasaya at dagiti amo ta. Dahil tamot ti daw-dawat ko, friend. O sige, tani maturog akon. Masapa nga agriing inton bigat. Baliwan ng tumanan ti agsarita. Bye. Hello, bakit? Kumusta kan? Kastoy, nasaya at matlata kaas ti apo. Kat ti amom. Nasaya at tinutungtungan nga amo. Upat na lang, Selbian. No, nagsaya atin no kasta. Wan, iso di nakpampanunutan. Kan, di ka unay ang barbartag dita. Wen, saanen? Manmanon nga uminuma kiti arak. Idilangan ka pampanaw mo ti panaginom ko iti nalaos. Naglagi pa, at tinalaos apa naginom iti arak at bangtad iti sakit. Wen, saan ka madanhagan?
Kat, kumusta nga rin dagiti anak tan? Kaasi ti apo, kat nasaya at dalat tamat Kat, kumusta? Masansan ka di ba't lang ti papa ni Aldrin ni Titaaw? Sigay? Huwag bakit? Kasi di kalman, aduman ang tinakalapan na. Nasayaat. Nalay nagkalap ni Aldrin. Libre ti si Dayo. Awan na. Kanila ako mi matidad duma. Napyala para gastos mi. Di nga rin, Janice. Kumusta mo? Masansan nga overtime iti panag-duty na. Ngamin, madamat internship na. Kas nurse iti hospital. Kitaan naman lang nga ati salon at na. Wen, awan parikot bakit? Ngala, agan-anan kayo lang dita. Para makaipatuludak to, nitong lawas na iti allowance yo. O sige, bye. Bye. Ay, naimbaglangan tadda cellphone. Oray kas ano. Maup-up ti iliw mi iti tunggal maysa. Tatang, imawag kanyak di manugang yo. Yan nga ron ti kunana. Dahil jay, nasayaat ka numat dagiti amo na. Ay, ay nagsaya at nukas na. Kunana pa'y abarang no makaipatulod to kanun no lawas na ti allowance mi. Bakit di dakkel ita ka badangam di asawam. Well, tatang, angam adalat tamat adag iti gundaway ka iloy ko ti asawak. Ay kat siyempre gapo ta asawam. Angam ano sa matili mo kinkwana. Ta para iti pagsayaatan yung matlaeng ti panagsakripisyo na nga imadayaw. Apay nga takas na sa pali di pa nagkita kanyak ti amo kalalaki. Nagpapungat. Madala nga na. Awan nga plano na ang mga asawa manan. Iti pa nakabalo na. Sa bagay. Mabalin pa ang mga asawa. Saan pa yung mag-isot lakay? Sigurado makaputot pa yung mag. Noda pa'y panggap na. Kanya nga tamad klase ti babae ti kayat ng asawaan. Imposible matakas kanya kadaan asawa nakatulong aklaan pa'y. Tila mo pang panunot ko. Tuloy ko man lang ti trabaho. Ang mga noong panakpay ti amo. Sapay sa bali ti panagkita na kanya. Kumusta kan, friend? Ay na, mayat man ti panagranata dito'y parke. Gaputa day off ko mat ita. Iso nga mayak mat ang relax Kumusta mat nga raw dagiti amaw? Ay, saan mo't ang nagbaliw ti kinasaya at da kanyak? Ay, mayat Oray siya, nasaya at latta kanyak dagiti amok. Nukas kasano, ang mga nuuman nugutak no ibagada nga irinyok ti kontrata. Anya? Di saan ka nga bakasyon di Pilipinas? Kalpasan ti do atawan na kontrata. Uwan mare, mabiit lang ti upat atawan a panagyan ko dito'y nukas pangariga. Hello, Linda Bakit? Apay ngay mawag ka? Gapo, tanay patulog ko ti muna asweldo. Kaalaan ni remittance. Kitaan ti cellphone mo, ti control number na. Agyaman ak bakit? Mano nga ron tin patulod mo? 20,000. Ne, nagdakkelin. Ibatik ti daduma. Tanda mo din inutag abayadan nga utang ko kini Melba. Sige nga Rod. Uray, tagkit kita kayo mat kinimel ba dita? Inutam na tanabayadan tinaalam ken ko ana kwarta ginastos mo ana abroad. Wan. O sige nga Rodan, kastan, bye. Bye, bakit? Ay, gusto ba't kat din ni tatang? Dakkel ti may tulong ni Linda. Bayat ti kaadda na ijay. Sa anak una yan nga agparikot no kasapulan ni Janice ti kwarta. How are you, Linda? Kumusta kan? Nasaya at matlata, sir. Saan ka di marigatan iti trabahom ditoy? Saan mo, sir? Oh, nasaya at nga rod no kasta. Adda ka di bagayo, sir?
Mano ka din titawan mo? Ha? Nasaro ka 40 years old, sir. Kasta ka di. Langam ti agtawan iti nasurok laeng at 30. Saan mat, sir? Podno ti imbagak. Mano ti anak mo ako nam? Lalaki kan babae. I see. Amom ka di asipod nabalo ak. 3 years ago, pulos asa anak kon anagasem iti babae. Kasta ka di, sir? Ubing kayo pa mat, sir. Manong matitawan yon? Nasurok lang nga 40. Kas makita mo't, teenager pala ang dagiti tuwang anak mi ti Daddy Margareta. Anya matim patay dadi asawa yo, sir. Natay iti COVID. May isang amin a nurse. Awan ka din ti plano yung mga asawa manan, sir. Idi, gamita awanen. Angem among kadi, akasla natignay manan teriknak. Bilang mga asawa akmanan, Linda, kaskan ka ti kayat ko. Anya? Janice, Adrin, adan kwarta tayo anak ko. Nagipatulodin ni nanang yo. Ha? Agpay sa tatan? Manating patulod na. 20,000 pesos. Nagdakkelan. Impatulod ng samat amin ang tisweldo na. Saan? Tanang ibat iti pagbayad na ken Antiyo Amelba. Ay, mayat tatang. Tain inutan na abaydan ti ginastos na anag-abroad. Wen anak. Anya nga ti pangigatangan tayo iti kwarta, tatang. 10,000 katigatang ko iti abono. Kat tinabati a 10,000 para gasto tayo matahanak ko. Makita yo, tata. Di mayat na nag-abroad ni nanang. Dakkel apakalag-anan tayo ti sweldo ni nanang. Ay, sana sumina iti panunot ko tinaybag ka ni Mr. Anderson kanyak. Dakkel ti kay papanan tinaybag ka na. Ag gusto kanyak ti amo. Namamanga nun ay turunglaan kanyak ti imatang na. Gapu iti pan nakalaglagit na iti asawa na. Tasa na may libak, ubing pa'y mo. Nasurok lang ang pat-apulo na. Mabalin na pa iti mga asawa no kayat na. Ne, mare. Apay asiriring ka pa'y lagit ha. Saan na na makaturog? Ada ka di parikot mo? Saan mo maibilang ang parikot na ito eh? Saan lang amin asumina iti panunot ko? Di, anya? Di amok, ni Mr. Anderson. Nga pa'y. Anya ti parikot mo kan kwa na? At ang amin na ibaga na kanya, kat maawatak ti kayat na asawan. Anya nga min, ti imbaga na Kayat na kanupay ti mga asawa, no kas kanyak ti asawaan na. Anya? Wan? Ay sus, kita Laglagi pam ti pamilya mi di Pilipinas. Wan? Di kagdanag. Ngam no bilang, maliklikak nga ta ni Mr. Anderson? Anya? Saan nga ang ganad ni Linda? Ay, amangan no mailawan. Nanabali ti amo na, tabalo. Nga misungay. At a pamilya na a pinanawan na iti Pilipinas. Saan arumbang at tutupan na ni Mr. Anderson? Ay, awisag ngagkita kami intong day of me. Kasaritak ana imbag. Hello, Linda. Nakaawag ka man? Maburiburan na ka talaga, friend. Ha? Nga niya ti pakaburiburang. Ti amok,
Nagadutititid na kanya kamakbakan. Kun, binunusan nak pa yan iti naudi pa nagsweldo. Anya? Ay, mayat man. Ngam ti pakaburbur siya, kati masansan pa nang kita na kanya. May salaang ti kayat asawan day ta. Nang runa kat ko nam akayat na ti mga sawa manen no kaskan ka. Day nga rod, kat madandanaganag. Inton day opta. Agkita taman iti parke. Kayat ka makasarita na sayaan. O sige, tani, makariribok mo dahito eh. Umuna-unay, friend. Panunutom ti pamilyam nga day Pilipinas. Juan. Sige. Agsarita tanto ahusto no day opta. Bye. Kumusta kayo mutan, apaw? Nasayaat kami mat, lolo. Da kayo? Awan parikot kanyak. Nasaya at aklat ta. Awen gayam, lolo. Atoy. Ada regalok ka ta kayo. Nay, anya na ito yaw awat mo kanyak, tiyanais. Bado yo, lolo. Tapno ada usarin nyo, inton inkay makimisa. Anya. Ay sus, anyan. Nagdungo to'y apo ko kaon. Unmat lolo. Ngamin kat nagimbag kayo kada kami. Apay, nagpawit ka di manan ni nanang yaw. Idi napanalawas, lolo. Alakit, nasaya at nukasta. Ang ti maibalakad ko kada kayo. Agimpad kayo. Saan aga po tadakkel ti may pawpawit ti nanang yaw kat komporme latitan digat katangan yaw. Wan, lolo. Dagiti laang importante ken priority tigat katangan mi. Nasaya at nga raw. Ken agornong kayo para iti masakbayan. Saan tayo laang amaw? Noan niya dagiti dumteng adi tayo namnamaan. Apakasapulan iti kwarta. Aldrin, anak. Oh, apay tatang. Anya ti ibagayo. Tagas taon na iti partak yung ay masidag kanya. Nagpatulod manem ni nanang yu iti kwarta, anak. Anya? Kat, no idi lang lawas na nagpatulod. Nagpatulod manan tatang? Wen anak, kanayon nga da sideline ni nanang iyo. Iso ka kanayon ti panagpawit na. Nagsayat kit din ta naka-abroad ni nanang. Wen anak ko, ngam saan tayo agaston itati impatulod na. Ibangko tayo, tapno at damat mako na nga ornong ni nanang iyo. Wan tatang. No anya la dagiti priority a kasapulan tayo. Isulaang ti paggastusan tayo. Wen, salwadan tayo ti pagrigregatan ni nanang iyo ija adayo. Manong, napanang ni tatang. Tapay nga awan dito'y balay. Dapay la ijay bangko. Anya? Napanijay bangko? Apay, manong? Nagpatulod manan ni nanang iti kwarta. Kat iso dya yung bangko ni tatang. Tapno adamat ka no mako na nga ornong ni nanang. Ay, nagsaya atin day taan na panunot ni tatang, manong? Wanading ko. Tamo na at tunggal sinti mo nga ipatulod ni nanang. Kat bunga tilingat. Kan panagtrabaho na iji abroad. Nabayagan nga arapaat ni nanang. Nga aglupos kumamatan ti biyag tayo, manong. Kat mangrugrugin. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Unay mat abayagan ni Linda. Itayak pa'y amang ururay kan guana. Awan matlangan. Yes, Mr. Anderson. Ni Linda. Isunday jay. Agam, apay ang kadwa na ti amo na. Si Mina kan guana. Kat napanagtugaw ang nagsigarilyo iti pagtugtugawan. Ren, nabayag ka din nga oray?
Adda may sa nga oras, friend. Hey, tiyan mo kat, saan kan nga umay? Angam, aguray ka. Apay akaduam ti boss mo. Ako ang amin. Kaya't nakanumat ti agaliwaksay. Iso nga, dayta, imay ditoy, si Moro. Kasta gayam. Nalaing gayam nga sigarilyo. Wen, agsada nga agsigarilyo, no, mangan kan maturo. Apay, di na nga taam mo? Ama kapadakas ti salon at pinalabas apa nagsigarilyo? Amo na, imposible asaan. Ay, umababalakit di tibiyag na. Isunsapay akas laklakayanan ti langana. Anya? Si Kamat, tila ipagbagam. Lor, mano ayat ti sweldo ni Linda. Dako na mapatarimaan nyo ti balayaw. 25,000 kan ti sweldo na iti kada bulan, tatang. Anya? Hindi. Kat adun samot ti may patpatulod na. Ngam ti imbaga na asweldo na. Wan, tatang. Ado ka no ti sideline na ngamin. Ala, sapay ko ma. Takas tabarok. Nay, mas lagwa-dwa kayo iti asawa. Maburbor siya anak laeng. Gapo ti kinabuslon ang may patpatulod di asawam. Idin tutasan mat unay adakkel ti sweldo na. Itayak pa'y anak kasangpot ito'y balay dagiti amok. Hanggang saan amay waksi? Iti panunot ko tinadlaw ko kadalinda kan Mr. Anderson. Nakaas-asid ti tunggal may sa kadakwanda. Kan, idi mangan kami. Ay, ang sakit ti sabali akayat asawon day jay Ang, adakin ko anan nalpas ko magtan abinalakada. No agaramit iti saan nga umno. Ay, basol na. Nilinda ti umawawag. Mapay nga ta. Hello, friend. Friend. Agdagan jak naibagakan ka. Anya day ta? Agbakasyon kami kada Mr. Anderson di Australia. Kasta ka di? Yun ne. Wan. Kat tila may isang anak na babae ti kadwami. Agbati ti lalaki, anak na. Akadwa ti lola na. Imbag man, tasi ka ti ikuyog na. Mas dawak nga road friend. Tapno, makita ka naman ti lugar da. Kasta? Ay na, nagswerte ka. Makadaanon ka ijay. Wan nga road friend. Kasano ka bayag yu ijay? Saan ko nga mo kini Mr. Anderson? Kat, amo da ijay Pilipinas na ita. Kitaan to no, mayawag kumatlaan ka ni Vic kung saan. Anya? Gwen friend, panunutag pa yung rumba nga yawag ko ka ni Vic na ito yun no saan. Anya? O sige ha, sika lang ti pangibagbagak kiti da ito kaputa na singad ka kanyag. O sige friend, bye! Bye! Hello, lakay. Wan, iso ngay mawagak. Takagap ka po kiti remittance center. Wan, nalipatuludak manan iti kwartayo. Diyan patulod ko, para allowance yo, kan siyempre.
Para iti pan nakaituloy, iti matartarimaan na balay tayo. Buwan nga rod. Day tati pinampanunot ko. Intun umay pa nagtutudo, saan to nagtedted na balay tayo. Siyempre, mapatarimaan tayon. Mapanunot mo mat nga taitan. Nagpilpilitak ang nag-abroad. Di nakpalubusan idi. Sankit din. O, nya nga ita. Di nagdakalagin awa tayo. Na mapatarimaan tabalay tayo. Sakbay nga for godak. Ay, damdamagam numanutin patulod ko? Dakil mo't basit lakay. 50,000 pesos laang mat. Ay, dakil unay day ta agatad kan. Saan pa yung umunay day ta ang bayam? Agpatuludak tumanan. Wan ka di. Aywan kayam, aday bagak. Agbakasyon ti boss ko, kan ti anak na abalasitang, katsyak ti ikuyog da. Agbakasyon kami, di Australia. Wan. Aywan gundaway kumatin nga agtor. Makita ko ti Australia. Di ka kadimatanakan. Akan anadak mat, para kada kayo. O sige nga Rodan. Mapanwerwaran, diyan patulod ko, Wan? Okay. Ay, uri mat na kayo dita, agan anad kayo. O sige, babayan. Bye-bye. Ay. Nagpatuludak man na niti kwarta. Dakil agatad unayan kinivik tayo tiyahingam. Agpaiso. Nakaipatuludak man iti manong agatad iti Pilipinas. Ngam, rumbang ka di tayo tangar aramidag. Kasano nga ta? Anyan to nga ta ti mapasamak. Ay, saan na bali? Saan ko pa ya panunutin da ito? Manong Aldrin, apay maimay-mayang ka. Kaputa, maburbor-tsahan na kinanang ading ko. Ha? Anya ti, pakaburbur-tsam kan kwa na. Nagdakkel man ang tiim patulod na pang patarimaan kanupay iti balay tayo. Anya nga rin ti pakaburbur-tsam, Manong. Imbaga kanu ni nanang, agpatulod tumanan inton lawas na iti 50,000. Anya? Dahil tati pakaburbur tsaak. Mano ka di talaga ti sweldo ni nanang kas katulong. Saan ko mga isot pakaburiburam, Manong? Ada ka no extra work ni Nanang. Saan ka ti mabamban no? Kanayon kadilangan nga da pag sidelinean na? Aldrin, duwatan to na mapanaggatang kadagiti materialis. Wan tatang. Maragsakan ako na yan. Kamaw dyanan na katadamot langan makita arumang ayan tibiyag tayo. Mga numabaybayanan ni nanang tibagina iti abroad tatang. Gaputi sobra kinagagat na. Ay, saan na mabaybayan tibagina. Tayo di na udya nag-video call kami kat nalukmag pimbintas pa inaan ni nanang nyo. Ay, nasayaat nga rod no kasta tatang. Nagkita-kiti bagana nga gabrod. Ngumita kat may ayatanak matan iti kada na yabrod. Tamang rugin nga glupos ti biyag tayo. Tatang? Gayam. Adada ita iti bus na ijay Australia. Anya? Ingkuyog na ka no, ta nagbakasyon da ijay iti amo na. Kasta ka di? Wen, kadwa na ti balasita nga anak ti amo na. Apay ani nanang ti kadwa ti amo na. Saan ati asawa na? Balo ka no gaya man ti amo na. Anya?
Bayat ijay Australia, dalinda ken Mr. Anderson Sa baling sa talagang daytoyen Saan samat laangan akatulong ti trabaho ni Linda? Narigat matkit iti agatap iti sabali. At tanay baga kanyak ni tatang ko iti mawag. Agpatpatarimaan kano tapik iti balayta. Naistroya kano pa iti tatang nibig kan tatang ko. Akanayon kendakkel ti ipatpatulod ni Linda kadakwada. Ken linawas pa'y. Ay, madin sa daytoyan. Unsapay lakom taagpitutag. Ay, apo ay, pakawanan na kami. Adakil Linda daytan, no saan ngang panunod. Ang mga nudaktakkel tungam tibagi na tibabawi na. Bilibak matken ka, Linda. Malaksit ang nabayadam aminen nga utang mo kanyang. Madama pa yun nga pagpabalay ka no? Gaputa dahil tati arapaab ko. Tirumang ay mati ka sa saan iti biyag, friend. Mayata nagagat ka, friend. Agam adaman damagag. Nakasangpat kayo ka din manipod Australia? Juan, sa anak pa yarimrimwar. Kunak no agnaed kayon ijay. Ta manubulan yung mat ijay. Bali talo abulan Ta bakasyon mat gayam pagiti anak na. Talo bulan. Juan. Naggasat ka. Adaman damagag, friend. Anya ta? Idi nagkikita tayo ijay park. Kat nadlaw ko kasla nakas-asidid ti tumunggal may sakada kayo iti boss mo. Ay, kwa. Kaputa, sobra ti kinasingtot na. Iso naasidid kami ti tunggal may sa. Kasta ka de, kalpasan na. Inkuyog da ka man ni ja Australia. Agasam day ta ak kinasingpot ti amo man niya. Melba. Naggasat ka nakatumpong iti kasta nga amo, friend. Manmano ti kasta. O sige, friend. Baliwan tan tumanan ti agsarita, ha? Tani, maksitsan ti lutlutwag. Bye. Inidap na ti cellphone na. Kasla saan na akayat ti panagdamag ko may papan kadakwada iti bus na. Hello, bakat? Oo, anya. Kumusta ti pa nagpatrabaho yo? Hay, mayat. Ay, nasayat no kasta. Aduda nga min ngagtrabaho. No dalaki di umda sa budget, kan agtultuloy ti trabaho da. Mabitin na malpas. Sakbay tinep-nep, nalpaston. Ay, nagpintas tong arudin ti balay tayo, Wen? Numalpas ti balay tayo. Sa anak pa yung arud na agawid. Pa-extend ko ti kontrata. Kasta nga tikin daw ni boss. Anya? Saan ka pa makawid ko na? Isong agi inanos tayo pa ilaang. Linda, bakit? Pa yan? Ay, madin sa ti pa nagsaad yung minerienda kay tayo lakay. Sige, bye. Bye. Anya nga tan tinapasama kita asawa. Tatang, papayasat kayo makatan na. Ada ka di problema? Ni nanang mo. Imawag kita kat ba't pa nagsarsarita mi. Nagmadi ka no tirusok na kat makaduldol. Anya tikin na ni nanang ta. Pambar na ba't di minirienda na. Siguro kat madiya, di pa nagsaad na. Saan yung unay apang panunutan, tatang? Maagasan day jay. Uno, nalamisan na siguro. Matana ka naklata, taadayo tayo kingkuhan na. Sigurado ang nagtumaritan, tatang. Iso adi kay unay ang dandanang. Ay, anaday ko na. Nag-extend ni Linda iti kontrata na. Uwan ka no, tatang. Tapno, malpasan di balay mi. Ay, iso Di saan nyo pa'y nga road ang mapasangpot Awan mabalin ko. Kan iso ka no matikid daw ti bus na. Mala,
Ada kayo nga gasawa day ta. Nga mao din day ta, tatang. Pagkawidig ton. Saan nga agsupli? Agturpos matin ng Janice. Ay, wan ba't kit di Kan nalpas tumatan ti balay mi. O anya pa'y kumati pagsublian na, ano bilang? Damat kit di rason baw. Mala. Da kayo ti agtulag iti asawam. Uwan, tatang. Agsarita kami to ana saya. Marang sungbatan ni Linda ti awag ko. Aday ta, agriringan ti cellphone na. Hello, friend. Imawag ka man. Gaputa na bayagan na di ta nagkita, friend. Tadi ka mat umayan iti ayuyang tayo aparke. Adulat na ngamin ti trabaho. Iso nga sa anak ama kaaliwaksay. Wan ang day off mo mat ti Domingo. Anulat na ti agsang puta trabaho. Adot sang sangwag. Uray Domingo. Agi na nakamot, friend. Masapol nga agaliwaksay kamot sagpaminsan. Oh, sweetheart. Sige, friend. Ano pa ti trabaho? Bye. Initak nang ti cellphone na. Sino nga ta tinangibagan ni Mr. Anderson ti sweetheart? Itay agsarsarita kami kinilinda. Iso nga ta. Malmalpas matlangan to'y balay tayo, tatang. Manong Aldrin. Oo, nanak. Kat kasladyak mauma amang buy-buya iti kinapintas ti baro abalay tayo. Masapula sakbay apagyanan tayo. Kat pablisan tayo pa yung muna, tatang. Akitwan na. Iso ngay nakto kasarita ti kura paruko. Tayson to ti umay mangiblis iti dayto eh. Anya nga ti handa tayo, tatang. Ay bagata ito pala ang kinanang yo Tabareng numang ipatulod iti gastusin tayo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Una ni Linda, ang saya at ti amo na kandag iti amin akabalay da iti daytoy abalay pagpapaayan na. Isu nga parang umay ilukat ti gayang ko ti Rita. Melba? Linda, dakkel ti tiyan mo? Sumra ka. Dito unag ti pagsaritaan ta. Agyaman ak. Apay nga imay ka? Gaputa na bayagan at di ka nakita, friend. Kumakit. Imbaga mo nga imo na nga umay ka. Tapno mailam mga anak, kasta ka di? Saan mon mailimod kanyak ti amin? Masikug ka? Wen? Apay nagsangit ka mata. Ni ka di Mr. Anderson, ti ama ti sikog mo? Adda relasyon nyo, iti amo? Sana ko na nakapagtukyat. Idada kami di Australia. Ano niya? Napigsa ni Anderson. Saan ko na nalabanan ti sulisog? Diyos ko, kasano nga rudan? Indiayan at ti panagdan nami. Ano niya? Kat saan na ka na baybayan? Saan na ka nun ngagsubli niya Pilipinas? Ano niya? Itid na ka no amin nagkasapulan ti pamilya. Basta sana kung nagsubli iti pamilya. Jesus, kasano nga rudan? Nita tinadagso na parikot ko. Anya dayto yan? Iswa sa anak ka makaawit niya Pilipinas. Aging gay ti sa anak ka makapagpasngay. Kasanon ton ti ubing? Isunita ti parikot ko, Melba. Siguro, ibatik tulatan. Anya? Unak tupay. Sa anak bidot tinadlaw ko idi kada kayo adwa. Ngam apay anak relasyon ka kenkwana. Idin to taada asawa kan anak mo.
Tay kun akon. Nasulisog ka. Di mo ibagbag ati kasta. Taamin tayo kat adaan tayo mo't iti panunod. Ammo tayo ti dakas kan nasayaan. Pagawanin na, friend. Saan ka ngayon pangag? Saan asyak ti rumbang apagdawatan iti pamakawan. No di kat ti pinanawam a pamilyam ijay Pilipinas. Mapakawandak nga ta. Ada ka di pay larantam ngagsubli iti pamilyan. Kaili ko dagiti anak ko. Kasano na talaga di dakton bulusan ni Anderson. Kat ti asawam. Ay ayatem ka di pay laeng. Iti laksin anak kirelasyon kan iti amo. Ayatek ni Vic. Nga oray na ilaw anak ka ni Anderson. Nasulisog aklaan. Apay nga taadyak maawagan ni Linda. Agriring mo ti cellphone na ngam di nawat sungsungbatan. Tatang, asino tayo awagan niyo? Di man nanang mo anak. Itay pa nga awagak ngam di namat sungsungbatan ti cellphone na. Amangan no busy, tatang. Iso nga, isardeng niyo pa'y lang ti mangawag kan kwa na. Taamangan na iso ti pangungtan ti amo na. O sige, isardeg ko nga awagan. Anya ka di ba kayo kumakininanang, tatang? Kumusta kuma? No nasaya atin tirik nana. Saan ko na nakontak? Manipod di nagsarita kami at dinatuloy. Saan nga iso ti pagdanagan niyo, tatang? Gandamagak ko man no kaano nantong ipatulod ya kwarta. Ngay gatang tayo iti baboy ang mapartin to. Urayan tayo latan amay patulod na, tatang. Sayang, no nagawid ko man ni nanang, itinaitudi nga panagawid na kuma. Kadwa tayo kuman ngagnaad dito'y narinobit abalay tayo. Umaa, manong. Mabayag pa'y ang makadwa tayo na nag-extend iti kontrata na. Ay, wan nga rod. Sa bagay, nasurok labasita na makatawan, agawidan. Kat sigun kan tatang, santon ngagsubli. Sapay la kumaa, ading. Ultimo ti pa nagturpos ko ti college kat di na nadarayan. Wan nga rod. Sana bali. Tinapatag kat nakaturpusak. Kan nakapasaak pa yan iti nursing board exam. May saa ko na registered nurse, manong. Isong awanan rason, tapno agsubling tupay ni nanang. Lakaano lang, day di damot at imay dito eh. Nakasubli at pa yan. Wanya rod. Katagyaman ak, taon tinasasaom iti pamilya kiti nagawid ka. Saan ko akayat? Asyak ti pagtaudan ti pan nakakibor ti pamilya. Numamuan naman. Sikan amis mo ti pakaamuanda. Jak amo, na niya ti aramidak. Madiribo ka na ko na yan. Kasangan ti pamilyak. San ko idan ang makita no di nakbulusan ni Anderson nga agsubli ija Pilipinas. Dahil tirigat na ita. Pudno naging awan ti biyag ko iti din na ni Anderson. Narang ay matan ti pamilyak. Ta nakapagturpusan nga agpada dagiti anak mi. Makuna, ang nagbaligi kan. Masao ka di abaligi da ito'y. Idin to ta. Nadagsan ti basol ko iti pamilyak. Day tati parikot ita. Kang runahan iti amin. Mapakawandak nga ta. Nagpartak nga glabas ti panawan. Makatawanan ti anak ni Linda. Anya di kunana. Inlamang ni Anderson ti passport na. Pa-extend naman ang ipanagnaag na dito eh. Anya ka di talaga ti plano dahi ang Mr. Anderson kan Linda. Agdanadan kas agasawa iti agnanayon. Kasanong ti pamilya ni Linda, amang ruuray kan kwa na ijay Pilipinas.
Nagpartak nga glabas ti aldaw, friend. Makatawanan ti anak yu ken Anderson. Wan nga rod. Anya ka di ti plano na. Agda na kami kanong kasagasawa. Agtali na edak dito yan. Ang kasanon ti pamilyam. Mariripo ka na kunay. Naibaglakit din tanapanan ti Australia ti medyo agkabawon nga inana akong trabida. Gantisan ang kayat ni Anderson agkaraawag di Pilipinas. At saan lalit? At apay sa bali parikot ko. Anya mananday ta. At amadi amarikrik na ni Anderson. Kasanong namatay? Anya? Apay nga taaman manon ti awag ni Nanang Manong. Wan nga rod. Day tapay ti pagladladingitan ni Tatang. Kan sana makapagbayag ang makisarita kada tayo. Anya nga ti parikot ni Nanang Ijay. Adda nga ta parikot na, ading. Masapol ang makasarita tayo, anasaya at Manong. Nakaawid ni Ninang Melba. Kan nakasubli pa yan. Ngam ni Nanang, saan pa ya pulos nagbakbakasyon? Ni matlinda tayo ito'y umawag, grabe eh. Apay nga ka. Hello, friend. Apay nga imawag ka, grabe eh. Adaak dito hospital, friend. Apay, anya ti kadayo dita. Saan na makaangas ni Anderson? Isungay niyo hospital ko. Anya nga rod ti ko na ti doktor. Apay nga sansangit ka. Ang gabot ako na ti doktor. Ang mga nudinan malasat pa eh. Anya? Nakaro ka nun ti sakit na itibara. Anya? Sige, friend. Impakaamuklaan ka. Bye. Bye. Jesus. Daytan ti parikot ita numatay ni Anderson. Kasanun tupay ti biyak ni Linda. Ay, kapilitan nga agawid. Kasanun ti anak dagan Anderson. Tatang, apay nga inom kayo? Pangpaikat iti danag anak ko. Anya danag, tatang? Madanag anak kininanang iyo. Kaano pa nga awagak? Ngam saan latama ta sumungsungbat? Adan samot na saan na nasaya at napagteng na. Ay na, tatang. Ad-adda madanagan kayo no kasta ti pampanunutin nyo. Siguro kat saan na lang amasang asong batan dagiti awag yu kankwana. Taadot asikaswan na. Wanang aging ka idi aday jabrod. Italaan ang narigat nga awagan. Isardeng yu kitin ta aginom, tatang. Umawag tulatan ni Nanang numasango na. Di kay kadiunay at tandanag. Gusto daytan nga inom. Anjati kunam Aldrin. Agin inom ni tatang mo may maysa. Wan apong. Tama problemahan ka Nanang. Nay, apay. Anjati problema na kandanang mau. Gaputi sana pa nakaawag kan kwa na lolo. Anya, isulaeng ti problema na dayta. Gapot na amangan kanuno at dandakas ang napagtangkin Nanang. Ay saus, ay, tila ada pagdandanagan ni tatang mau. Sana laang siguro ang masango ti makisarita kini tatang mau. Ta ado ti trabaho na. Isumat ti kunakan kwa na dayta lolo. Ay, amumat ni tatang mau. Akanayon nga ag part-time ni nadang mau. Tapno adalaeng maipatulod na kada kayo a kwarta. Sa kalpasan na, madanaga na di na maawagan. Wan nga rod lolo. Umayo man bagbagaan.
Tama nga no, kanayunan naman ang tiyak Bartak. Akasla di kapapan ni nanang iji abroad. Sige, apaw. Ay, umayak tao inton malam. Sabi na ko, ma. Makapangan ka dagito'y ginatang ko a prutas. Sana mabali na matay ni Anderson. Mapilitan ako nga akawit. Kadkasanon ti anak ko. Diyos ko. Anya da ito anas na street kun. Nairot sa titurog na. Nakasikig amat maturog. Anderson, wake up. Wake up. Naglabis. Sana nga umangangas. Natayan ni Anderson! Hello, Linda. Apay ngay mawag ka? Awanan, friend. Awanan. Ha? Anya ti awanan? Natayan ni Anderson. Anya? Idumot din tinainom mo. Nay, talon abutay. Wen tatang. Sige, agtugaw kayo ta tumagay kayo man met. Uray ta kaluklukat may sapay abote. Ay na, anak ko. Makadadaal iti salon at tinalabas nga arak. Isardeng munday ta. Tatang. Katapay nga agsangit ka matan. Ay saus, talaga nga doon din, nainom mo. Insukat naksamit di manugang iyo, tatang. Anya? Di naman sungsungbatan dagiti awag ko. Tatan samat sa balin nga ayatan na. Ay na, no anya lati pagparparikotam, ken panggapwam nga ginom. Ala, isardeng mo daytan. Unahin ni Tatang Manok. Imbaglaki tin na nakaturugan. Ay, no saan ngay may ni Lolo? Kat amangan no di na pa'y kumaisardeng ti aginumading. Mayat ti panangayab mo kini Lolo Manong. Naisot din ang ngag ni Tatang. Ay, makapasuron mo't ni Tatang no mabartak. No anyala ditan di may bagbagana. Un nga ron. Agasam. Atapang nakidin nga dan sa baling aramida ni Nanang. Gapula ang ti saan na apan ang sungbat kadagiti awag na. Anya nga ta talaga ti rason ngamin. Adi sungbatan ni Nanang dagiti awag ni Tatang. Siguro kat busy la ang Manong. Takanayon mat amang panag-sideline ako nana no malpas ti trabaho na iti balay ti amo na. Ay, sapay la ko mga rod takas tang agpaiso ading ko. Linda, anya ita ti plano, tanay tabunan ti amo. Yak mo. Dandani pa yun ti kabulanak. Okay ka di kapailaang iti balay a pagpapaaya. Saanan? Anya ti kayan mo asawan? Makaungat kanya akong tiin aday di Anderson. Kastamot dagiti duwang anak na. Anya? Kaya't dakwayan nga i-terminate. Di ina na. Kasano nga rudan no, pilitan da kalatanga ikatan. Diyak mo. Awan rupa ka sumarang iti pamilya kaya Pilipinas. Kasano na iti anak ko. Kasano magkawit kami adwa. Saan mo't karoon akayat di ina ni Anderson. Masapol asamngom as ititib kerda ito yung problema, friend. No kasapulan nga agawid ka iti Pilipinas kat aramidam. Mapakawanak nga ta ti asawa kang dagiti anak ko.
Di padasem tulat tati agpakawan kadakwada. Bareng ka asyan, kan mapakawan da ka pa itinaaramid mo abasol. Tulungan ako man nga rod amang ipagnakadagiti ka sa pulak. Sige, agpakada akin, boss. Da ito yung atanti karmak. Itinaramid ko. Anya nga ron. Tunggal tao kit agbasol. Ngam nadagsan ti basol mo, friend. Abus ta adda ta anak mo abungat ti panagbasol mo. Melba, Adda ebidensya. nagbali na ka na ruko. Apay adyak na pagkadkadan edi ni Anderson. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Doa na bulan nga awan komunikasyon iti asawak. Anya nga tan tinapasamak kan ko ana. Tatang, apay amay kukulang kayo. Ni ka di manan nanang ti pampanunutan nyo. Wen anak. Kaduan abulan nga awan komunikasyon tayo kan ko ana. Saan nyo kumaunay a pampanunutan ni nanang? Tapno saan kayo unay ngagparikot? Jak maliklikan na saan na panunutan tinayo. Kamadanagan nak. Abangan no addanda ka sa napagtinda. Awan mat nga ta, tatang. Apay nga ron saan tayo ang maawagan. Imbag pa ta agring lata ti cellphone na. Gam itakit saanen. Aguray tayo pa'y basit. Katno di tayo tulat na makontak. Umasidag tayo to ni tinam namaan tayo nga ahensya ang makatulong kada tayo. Hello, friend. Apay nga mawag ka? Friend, pinagtalang na ko ni Tibalaya pagpapaayak. Anya? Talaga adi na kan pinagbigyan ti inaday di Mr. Anderson? Juan, Sa dinong karute ayan mo ita. ada kita dito ayuhyang tayo alughar. Pagkikitaan tayo ka na ni paano tayo Pilipino. Saan ka apuman panaw dita? Umayak ita amatlaang. Mapanta iti opisina ti konsolme no opisina ti gobyerno tayo. Amasaknan ka da tayo nga OFW. Agpatulong tayo jay. Sige, bye. Anya itanday to. Nagbanbanagan ti gayam ko. Anya ti aramid. Mapampanunot ko pa iti agpakamatay. Saan, friend? Kasanon ti anak mo, nadadakas ang mapasamakan ka. Kasanulaangan ti biyag na ta anak mo. Anya nga ron ti kasaya atang aramid. Mapantan iti ibagbaga kapag patulungan ta. Bayat adi pa'y maasikaso ti panagsublim iti Pilipinas. Tulungan ta kay jay. Ang yaman akan ka. Nagdakkelan ti sakripisyo ang gapuit panagbintot ko. Anya ko mga rod. Asino ko mga rod ti mangtulong kan ka ita. Wapay kit di ajak malalang panunot. Apay ngamin. Agawid akong dita Pilipinas, Vic. Anya? Agpaiso? Nagsaya atin no mapanunot mo ti agawid. Ang maguray ka. Apay akas na makasangsangit ka, Linda. Kwa, gaputa. Ada problema. Anya ti problema, ma'am? Wano iso ka ni ti rason nga gawid kan? Kaya iso ka ni ti rason na di na kan nakontak iti kan labas? Uwen. Apay, anya ti problema? Lading hitak na jak maibaga dito eh. Nasaysayat na agsasango tayo kadagiti anak ta. Isuntot pa nang ibaga kiti dahito yung problema. Kan makita kayong tupay mat. Sige, bye. Ko, sumang pwede ni nanang iyo. Kat no, anyan tuman tiyag bali na problema. Kat saan tayo kumabaybayan, ha? Ha? Nadagsan nga tati iyawid ni nanang a problema, tata. Mabali na kasta.
Ngamin, di pa inalpas ti kontrata na nga magawit yan. Anya nga ti parikot ni nanang. Urayan tayo. Katilang ipagpag-aasik kada kayo. Tulungan tayo kumaninanang yo, ha? Saan tayo pa'y ang maibaga? Nung matulungan tayo, ano saan ti problema ni nanang? Tadi tayo pa'y matamon, anya ti problema na, tata? Agawid akon, friend. Ngamjak amo. Numaden akpay ti pamilya kaya Pilipinas. Sigurado lakit ni. Amakla at tanto no makita dati anak mo. Mabain ako mga parang kadakwata. Gamawan ti amo kasabali apa panaat. May mayat no sangong ti problema, friend. Kan laglagi pa ti pakasitnan ti pamilya. Agyaman na kadag iti balakad mo, friend. Tulungan na kumamang ikararag iti apo. Masapay ko matamaawat dakmatlaang dagiti ipatpatag ko iti biyag. Mabitla. Nasaysaya at siguro, amapan ka nga umuna ijay kadatatang mo. Lolo, umay kayo ijay balay. Tayo ijay kayo ton amang rabiin ton madamdama. Datayo amin ti mangpasungad iti sasangpet ni nanang. Sige, apaw. Ay na, mailiwak mat ang makiin ni istorya iti inayaw. Sapay la ko ma. Tasan unay anadagsan ti sangpet na problema ako nana, lolo. Ay, apay kat ngamin, ana ay kuyog na dayjay a problema ako nana. Saan nga ta nga adda sakit ni nanang, lolo? Ay, Diyos ko, awan kumamat, apaw. Hindi mo man ibagbaga ti kasta. Tapno saan tayo nga agnerbiyos amang pasungad kenkwana. Maborbor tiyanak ngamin, lolo. Anyang iti parikot na ako nana. Ay, saan ba't nga taadakas, apok? Amang ano, adakit din sakit ni nanang. Takas ano, kanayon ti overtime na. Ayat na lang adakkel ti maipawit na. Ay, sapay la kumaa. Saan akas ta, apok? Wan nga rod, lolo. Ay, tano bilang takas ta, tinapasamak. Ay, saus. Anya nga iti serbina ang nagsakripisyo. No, isumot ti nakaalaan da iti sakit. Sapay la ko ma, lolo. Taawan sakit ni nanang. Oh, hello, friend. Nakadanon ka din di tabalayo, friend? Este, balay da tatang mo? Saan pa? Ngam asidag kamin. Anya nga rod ita ti marikrik namon. Aglalaok. Matandanagan nga magagaranak ang makakitan iti pamilya. Kastamat ka dagat itadakkel ko. Diyak ka muna niya ti aramidin na kanyak no sumangpot kami. Basta uray anya ti mapaspasamak. Aklo ng latan. Anya nga rod. Una, uray patayon dak pa yan. Ay, sus, friend. Laglagi pam ti imbagakan ka. Panunutam ko mata anak. Kasi mat no dadakas ang mapasamak kan ka. One friend, katagi amanak tanda kalatamang pagtutid ka iti pakinakam ko. Kaputa na singit tanga kaya. Kanyak kaya nadadakas ang mapasamak kan ka. Sige nga Rod. I-message na to na anya di update. Sige, bye. Bye. Madanagan ka talaga. Ngamawan mabalin ko. Awan sa bali apa panako na pagkamangak. Santak mo't nga tapat ayan, dagiti naganak kanyak. Sino nga tatikadwa ni nanang asumangpat ako nana? Sa balit agparparik na kanyak ading, lolo. Ay, kat maambuan tayon to, apaw. Saan mo't ngamin akayat ni tata nga sumurot tayo?
Ay, hustumot kiti. Isulaeng tinapan. Sa bali tagparparik na kanyak, idi pay laeng lolo. At dan sa bali nga atap ko. Anya? Ang mga no, at dalalaki akadwana si Mangpet. Anya? Aldrain. Saan ko lakit di ang mapakawan ni nanang lolo? Ang ilipot ka! Uray, dardarap ti Ropak. Tapno may papas mo tigurap kanyak. Saan ka alaptan, Hik? Apay anaaramid mo na ito'y Linda. At apay anak yung insangpet mo. Pagkawanin dak. Anya man na panno sa tipay mo kanyak. Kawatit. Anya tinagbasulak? Tinagbasulan mi kan katakas to'y tinaramid mo. Na ito'y kaditi katukad na giti impaw-pawid mo a kwarta. Inlagom ti bagim. Ha? Nagdakis ka Linda. Mabalin ka di ading gap ti palawag ko. Nung kasano na pasabak ti kastoy. Anya pa ilan ti palawag mo? Naglawagan ti panang lipot mo kada kami. Apay! Apay ngayon lakom ti dayaw mo. Ayat mo laeng arumang ay tibiyag tayo. No amok la kumakastoy. No amok la kuma. Sa aming impagarup, apakay papainan migahim ti bagbagay din ni nanang aparikot na. Laksid kun nga ina, lolo. Yakun kayat amakita. Apok. Panakaawat ti kasapulan ita ti inayaw. Isu adi kay kumaipaidam ken kuana dayta. Nailawan ang nagbasol. Ken pakawanan niyo kuma. Saan may mapakawan, Lolo? Nakababain unay tinaramid na basol. Isu ang TV kaya't akadan na. Dito'y kami malayong agyan kini Manong Aldrin. Ay, mayatlat No, dito'y balay apabaawan nyo tigura yo iti inayo akpaw. Kamitilaang idaw-dawat ko. Saan nyo kumaabay-bayagan nga ito, di pa makawan nyo kankwana. Janice, napanan ni lolo. Napan na kinita dagiti pastor na Manong. Kat ni tatang, saan ko nadanon? Itaman pa'y ajak nadanon nga agin inom iti arak. Saan ko nga mo? Adalaang papanak ko na naman. Amangan no na pa ni Jay Bangir. Saan ko nga mo, Manong? Sorry, ngam uray asino ti mangibagbaga. Kan mangkidkid daw kanyak nga awatak ni nanang. Awan makaalukoy kanyak. Manong? Nang nangruna iti dayjay nga ubing. Ngam ko na ni Lolo. Kabsat ta dayjay. Taninanang ti inana. Anak ti basol dayjay, Janice. Ngam awan matbasol dayjay ako na ni Lolo. Naguray ka man? Kahit mo asawan. Napakawan mo ni nanang. Idinto ang nagdakkal ti pakaibabainan ti inaramid na. Manong? Pudno. Rimang ay tibiyag tayo. Ngam inla ko na ti kinatao na. Insukat na ti dayaw na iti kwarta. Manong ko. Amom ka di. Awan pa irupa kun asumarang kadag iti kalugaran tayo. No lumabasak. Agkikin ni Sim da. Kat amok ada tayo ti pagsarsaritaan da. No saan kayo ang mabain? Siyak, mabainak. Kaya't ko pa'y kit din ti pumanaw. Amang ano ni Lolo Daytan? Mabitlaang. Umaya kon. Kumusta kayo, anak ko? Ah? Tatang?
Atang? Nanang, nagkuyog kayo? Gaputan na pakawan na akong ti amayo. Anya ti kayat tasawon ti panagkuyog yu adwa. Tatang, nanang. Diyak kaya't amarakrak ti pamilya tayo, anak ko. Iso a pinakawan kon ti inayo. Anya? Kaya't yu kadi nga iraman da kayo akagura, tatang? Pakawanan da ko anak ko. Saan da ka mapakawan? Mangibabain ka bakat? Sige, tatang. Agdin na kayo. Ngam saan at ito'y balay? Pakawanan da ko anak ko. Pakawanan da. Ni Melba, isuti umong awag. Hello, Melba? Kumusta ka, friend? Saan dakla ta mapakawan dagiti duang anak ko? Adda kita dito'y balay. Dito'y balay dagiti nagadnak kanyak. Kasta ka di? Wen, Kat ni Vic. Anyamat ti kunana. uri kas ano, naawatan na ti palawag ko. Kaya't na, maormos ko mati pamilyami ng inraman dagiti anak mi akinagura ti amada. Nagasat ka pa nga ron. No naaklon na ka ni Vic, itilikudan tinaaramid mo abasol. Ngam dagiti anak mi. Diyak ka mo nung pakawandak pa'y. Imanaw da pa yan iti balay mi. Tas anda kayat ti agnaad iti balay. Anak kay gastusan dagiti nagtaod iti dakas. Dagiti patpatulod ko ti kayat ko asawan. Ano niya? Sa dino nga ron tinapananda. Iti ayan dalulo da. Iti balay da katugangak. Una yan, dagiti anak. Ngam ti asawa. Ano yan ang kinataranaw ti panagayat ti asawa? Wen friend, nagasatak pa'y laang. Gaputa iso, tinakiasawa. Aldrin, apo. Ano pa yan nasursurom ti uminom iti arak? Itala ang apong. Uray ka diti amayaw kat iraman nyo pa yan akagura. Gaputa nagpalilaw iti dayjay abakat amang lilipot, lolo. Nagdakas a babae. Agasan nyo. Pinakawan nakit din. Kat nakadagdagsan ti basol ti asawa na. Ay, Aldrin. Di pamakawan. Kat iso ti makalukat iti gura. Kandagansan iti barukong. Iso nga ipaayo kumabatan kinanang yun ay ta. Saan, lolo? Saan kunto ang mapakawan? Ay, uray kasano ti kadagsan ti nagbasulan ti inayaw. Saan yun to ang mailaksid? At ti dara nga agtartaray kadag iti oratyo nga agkabsat. Kat dara na. Ay na, apog. Uray lumasam ti bagim iti arak. Saan to nga agmaw-maw ti marikrik na magura iti barokong maw. No saan mo nga amaw ti mamakawan. Ngam, lolo, Iwak siyo ti gura iti puso yo. Tapno lumag-an ti barokong yaw. Diyo ka di kayat. Anaragsak kayo madan a pamilya. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, diyo kumaliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe tamit den tapno mangigam tumanen tayo sumarunungayin kami patangatang. Agyaman na pagayam.